ariko naguciriyemo bajajume ngo yitwa je narigeze kwitwara bonne chance je narigeze mugaje para brag mbwa nayitwaye mpagaze jewe kubera turabishoboye kwamamaza ego ni fanya hivi alfa mbwa ni ikintu namuhanye namwanye n'ungubiti konzi nakoze ngujya nakoze igeza ngira mu mutwe never give up yo nabyikuzanye so merci beaucoup ndabibagije ni wowe Imana iguhezagira ikongera amafaranga menshi nawe wampaye micro Imana iguhezagira so je ndafise imbuga kandi mfise imbuga zitatu mfise Facebook mfise TikTok et page apana professional apana professional page haro professionnel ni profil bagira mode professionnel page witwa Kabavu comédien uki ukanchercha utumbona jewe direct en cherche on vous trouve rantanga mu France uki ukandondera muri ka Facebook andika Kabavu comédien urambona ndetse no kuri TikTok no kuri YouTube mbwa YouTube naho ngomaso amvuga ijambo gusa kandi si kuvuga ngo ndasabye abantu mwese muri ahantu hatandukanye muri hagati mu gihugu muri mu gihugu ndetse no hanze mu bihugu zefise YouTube mugabo niko ndabura ukuntu noshira kibikogwa apana nivahiri ibikogwa kubera YouTube ntufa gushira ibintu byari byo byose ego niko mbura ukuntu noshira kibikogwa niko mbura basi ngutu image basi nivuza basi utuntu twaye nka vuga apana filime zo filime ziri mu mutwe guposta ibikogwa ama video basi mbura ukuntu no kamera nako no bivuga mbuza ukuntu no kamera kubera kamera naho yo bafone ya nziza ikamera neza c'est trop kubera ndayirose nk'ivyo YouTube nk'ubu ndafise amaseri agaramye mu gitanda wanditse nanditse mbura ukuntu ndayagira King's family Burundi. Hello everyone, nizeko meze wane. Kuri mikrofoni muri kumwe na Bernice. Mikrofoni yakaba turi kumwe na Pure Boy the MC Santana. I'm the captain of the industry change Big Draco. I'm the bad man of the stage. Sibira mugezera Captain of the industry. Si amazina hariya mu ntara twigita kumbe twarahinduye n'amazina afise zira giza vraiment afise zira gi abandi bitwa bakarori banyabenda ki epinime ndabyibagiye A captain of the industry. Big Dragon Change Big Draco by camera tukume na Alpha Burundi. Alpha Burundi. Bashira umusana bemereye ko nzobazanira yati muyiwa gusa umunsi yambonetse bake gusa abantu babaserukiye basha cyo ndikubanyakiriye pyo vraiment tumumfasha kugira toshore kwakira abatumire buno munsi ni twashoye kwakira abagabo barebare nabagabo barebare wane welcome sana brothers eko twashitse twaje kandi ntidusubire inyuma nimwakenera turarangaha mugani mwabikenera turasubira inyuma nta ngorane bo jewe ku kazina kanje nitwa Robert Ntwari Moses yes nanje ku mazina yanje nayi nibagiye ku mazina yanje benshi barayazi reka muganda yasubiye kubera hari abantu benshi bama bibagira sometime gasi bose je ku mazina yanje nitwa Kabavu comédien nk'abandi umukomedie mugaya mvuge n'amazina y'abavyeyi byose amazina y'abavyeyi nk'aba nitwa Hakizimana Eli en français abavyeyi bakaba bitwa amazina y'abavyeyi yuwanje banyise bambatije Eli en français Eli in English in English mu gishinwa naho bacavuga chichucho omwana wa karibu sana ego muragize neza cyane ariko kandi wowe muri interview yaheruka twari kumwe hano kuri KFB King's Family Burundi niteka ridasanzwe no musa washoye kutuzanira uwundi muwo musanzwe muri kumwe muri team ego niwana uyu niwe yambaye hafi namugerageze narenda rota indoto zanje zose ziraza kuri uyu ndamutelefona abandi bose ngo bari busy abandi ngo bari mu bintu by'amashuri abandi ngo sinzi ewani so mugabo
ikiganiro cyacu no munsi tugiye guhagarara ku kintu nyamukuru kubijanye na carrière y'ubuzima bwanyu muri no carrière ya entertainment mu gihugu cyacu Burundi. Ikibazo ca mbere numa nifuje kubabaza uno munsi umugwi wa comedy muwakira gute mu kibano bariko babakira gute aho muca bigenda bimeze gute? So Egura bagije neza cyane kibazo kandi ki international. International. Naje irango. Burya ndiye Kenya. Urumva ego abantu bivanye na comedy tukina basi iyo ukinye neza abantu baragukunda. Kandi bagakukunda cyane bakaguha urukundo rutazi niyo ruva niyo ruzanana. Bakakubaha bakabwira sinzi ngo naho uciye bakavuga ati kweri murashoboye. Nimwige baserukiza b'igihugu. Nimwe muri abantu mutwenza n'umuntu ari mu bitaro nk'ubugenge mu bitaro. Simvuga gusa bakindaba baca batwenga. Kubera iki tara yanje n'ubugufi nibwo buzima kubera mbaye kubera vyo. Proud ndagufindira ndakubwire rero sino gufinda. Urazi ubugufi ko abakobwa ko bakunda abantu bagufi. Bon, ça dépend. c'est lo bakobwa. Nkaba nkuyu raba utabeshe. Abantu bayinkunze jewe. Mungu muremure nkafa. Uyu pe ari mu gufasha kundabara. Muremare cyangwa umungu muremure nkafa. Gusa Alpha ni byomugora nyene. Tukire aho nyene muri timu yiwanyu. Harabubatse cyangwa mwese mwacera basirateur. Yo hari abubatse kandi barahariye kana mbere wa mbere turi kumwe ngana amaze yivugire. Yego jewe ndubatse. Urubatse tupiye bakotwa ico. Kuba wubatse nivyakubereye intambamye mu rugo rwawe aho wagiye gusaba umugeni nivyakubereye intambamye bivanye n'ukuntu umeze. Okay. Jewe umwanya umwe nkirtangura kuresha byarantera isoni kubera uwo twaganira nabona ari muremure kananje nkaca mbona ati ibi bintu ndaza kubishobora mugabo kubwo umuhungu yaba nayo bari mugufi cyabure muremure twishiramo ko tugize gute ko dushoboye ego akore narakiyumvishijemwo cyankoresha umwanya wo kuvuga ati icyo nza kuvuga cyose ndashoboye yakubita igihe mu bukwe urakoze mariage twaraganiriye twaraganiriye mujya mu mutwe yagiriye ko avuga ati jewe aho nogo yiwe ko yanyemereye twagiye ivyo bintu navyo basi ni mu nyuma. Umunsi wa mbere utangura kurisha umukobwa ufite bugendekeye gute? Naragerageje kumwereka uko ndamukunda. Icyambere namweretse ko ndamukunda. Ibyo ndamubwira byose namweretse ko ndamukunda. Example bazi atari banga. Example atari banga. Uko namukunda. Amajambo yakoresheje. Ndashobora kuba twaraganire bite isawa none ko umeze neza nkamwereka ko ameze neza naho yo bameze nabi nategereza kumwereka ko ameze neza nkamubwira ati kabisa nagukunze ukuri kose. Utarashobora hataragira uko ubana n'uwo muri kumwe umufasha uno munsi muri kumwe numva shaka ni kumenya kwanza mu muryango ufise umugore n'abana bangahe nimba atari banga? Mfite umugore umwe n'abana 5. Apana blague 5 enfants. 5 enfants personne. Uwa mbere afite imyaka ingahe? Afite imyaka 15. Erega uyu mukobwa ukubera umukazana n'umukobwa je no mubera no badata buko kirundi problem no mubera wanje voilà aho nyene numva shaka kumenya utarashinga urugo ibibazo ingaruka canke challenge wahuye nazo utarahura na mama wabajya abana 5 no munsi hauba hari abigeme bagukatiye bivanye nuko uremwe barahari muga ntibabaye beshi babaye bangahe uba uyu umwe abandi bose je barankunda
baragukunda nicyo gituma yagiye kuvuga abantu basigaye karoki wanje abantu b'abakobwa jewe citron baraza barizana none uhanura iki uyu mutipe nawe gukoresha uyu ahubwo araraba akoresha umwanya oya je sinokoresha umwanya kubera ndacarondera life ubuzima niko ndarondera ubuzima bwira ndabe muri yakazoza nyakuba papa wacu atubwira tuzorakure twoigera ko twahe turi arezi. Ikindi kibazo numva no kwifuza kubabaza uno munsi mwebwe uko muri hano twabamenye kubera ko Chamamare Marcus umugwiza atunga Chamamare Marcus ariko kandi nkuko tugenda tubibona bigaragara ku ma réseaux sociaux ariho abandi uno munsi tugenda tubona kwa Moza novuga ati nike kintu hoba eske hoba harabaye kwigabura bamwe bakaja kwa Moza abandi bakaguma kwa Chamamare bimeze gute? Okay, merci beaucoup muragize neza kandi acishe cyo kibazo so mu bisanzwe ego mu buzima hari ibintu usanga bigoye mu buzima utagize ukuntu ukwihangana mu buzima nta ushika kugira wihangane ico kintu uri kurarondera nta basi ugumuvuga ati je ngo mangende uku guma hajye nyene bugi uyugumye hajya kijya gere uri kurarondera uzoheza ukimanyure wakimanywe nawe uzoheza uronke ivya bihere vyinshi sinzi ko mbanzaze kuvuga mu migani abantu bumva imigani kwihangana basi nkuko nyene wakibaye uko nyene wakibajije basi ari ukuntu umuntu akubwira ati tekana umunsi n'umuntu ntuzi umunsi ni saha mugabo agatima kawe kaguma kanka akavuga ati jewe ukubwira uko kuntu ntavyo nishize ntavyo nahuye ntavyo no kwishimira ego reka naje ni inyobore ngenda hano umaze kwinyobora bakabibona shauli yako sinzi umugenza uco kivuga ko je naheje kuvuga nga ico jewe Chamamare kose cyetu kibonana ndabishima kwanza je ndabishima cyane ngongera nkabikenguruka basi ndamubwire izo niyo basi abuzwiniyo bivuga abuzwiniyo shima basi arakenguruka kone bahuye jewe Chamamare kose twarahwanye nkuko natahwanye ndimo ndacuruza byavyema mwabonye tubazane bashivye madushure hingisha ndabazane shon no munsi tukora ibiganiro tugivyema mwabibonye je twahwanye ndandaze ibivyema mwabibona nitwa kumenya dushingire intahe byagenze gute guhura na Marcus namenyanye gute jewe twahwanye neza je ndandaze ibivyema je nawe ubwo ndatembera mwibarabara numva umuntu arampamagaye nibazane n'umukire ntare buzate ndaroza umubosi oke numva arampamagaye kwakire yakikuri ngo gihamagara tugishorere nara nagize ubushapu ca ndanyaruka aranshorera kabisa Imana imuheza agire amaze kunshorera nari nzi ko bihereye ngaho bwa yaciye anyibutsa ati wewe ndakwinjije mu itimo yanje mwitimo mbe bashangiye kwambara igodasi yo namashesheta akwiye yo gukina umupira kumbe nibindi bintu ari maranteguriye kumbe ni timu ya comedy nari mbyutse bamama ingura bimugenzi uyu nawe cyane wumva bara hariho n'undi mugenzi wawe aryamye baca baramumunzanira bamumunzaniye numva ndaryohewe numva mengo sinje jenyene kumbe hariho n'abandi bagenzi banje bagize gute bantanguriye numva naguciriyemwo ati hariho n'umugenzi wawe aryamye yararyamye hehe kwande yararyamye nyene kwa Marcus ushitse uraruhuka ukumva uratuje ukumva mengo uryamye nino muhire wawe kuri cyo nyene ni nguko uyumvisemo gute akubwiye ati reka dutangure projet yo gukina comedy karibu mu muryango uvyumvisemo gute eske gukina comedy yari impano yiwawe bo jewe ntabwo yari impano yagwanje mugaje impano yagwanje yari yo gucuruza ivyema mugakumbe ndafise n'ahandi ngiye gushika ariho hehe kwa Chamamare Marcus narashitse ndambwiye ataha warashitse
uraruhutse kugira gute kwa muri kurayerera kandi azobimfasha Imana igetsagera kuva ushitse mu muryango wagutse ubifashijwemo n'umutama Marcus nihe avantage uno munsi umaze kubona inyungu iyahe kwa mu muryango wagutse ukisanga utari wenyene hariho nabandi bantu munganya uburebure bigatuma wakira uno munsi nihe avantage umaze kuhabona avantage ya mbere maze kunguka ararosa abagenzi ego papa wanje yarahwereye mugabo nararose uyundi muvyeyi nararose uyundi muvyeyi narinzi ko ndi imfuvyi w'aba papa mugabo nararose uyundi muvyeyi ikindi kigera kabiri naco mbona atangwe kumenyekana impande n'impande aho nca hose batangwe naka ujya ni naka yafashijwe nande na Marcus kuri ico nyene pyo nize ntambamye wahuye nazo ugita ngo gukina comedy ya mbere ukija imbere ya kamera umunsi wa mbere wiyumvisemwo gute umunsi wa mbere nkishikamwo kamera kimara ku bwari ubwa mbere navuze mfise isoni ejo ntiryasohoka nari umuntu nyene ngere mfise isoni namurabizi ari rya mbere kamera ryari rya mbere muri mu muryango wa madamu wawe n'umuryango w'uwawe bavyakiye gute batanga kubona ku marezo sosio ukurazunguruka ampise ufise umuryango bakubonye gute ubu hariya mu karere ko muri Butanyerera mu ntara za ruguru aho usanze mvuka kumuzi uruzovu hariya bararyohewe cyane mugabo kuva ntanguye komedi sinderekeza nduga ruguru ubu rene naduga ruguru nta yindi ndamutso tuvuga ati wewe urashoboye ikibazo numva no babariza mwese hamwe uno munsi aho mugeze muri komedi muravuga ko mushima ni uno munsi kandi igihugu cyacu cy'u Burundi kirafise ico bita inkingi mbona kazoza ni vision kandi umuntu wese akagira vision iyerekwa rya hashaka kugera bivanye n'uno munsi ukubona ejo inyuma y'imyaka 5 mwibona hehe muzoba mugeze mwifuza gushika he nibisanzwe umwe wese abafite umugambi wiwe kandi umugambi wiwe hariho hamwe bikunda akawuvuga n'ahandi sometimes ugasanga aratinya akavuga ati jya umugambi wanjye nyine awuvuga baca bawunyuruza aca bawutwara ariko umwe ni nkuko nusi bamuvugira umugambi wiwe niwe arawuzi je hazaza iwanje niko ndahabona abantu twabantu nitumeze kumwe ndabona hazomera neza uko nahisanga kera ubu imyaka yaheze kahise n'ubu kunde bimeze cyo kimwe na mbere ntibagiye kandi na mbere ndababwiye ujya mu nze Alpha ni wanzi mukameramani wa Alpha ni wanzi Alpha kimbwi Alpha ni wanzi na sahabwo je sindi ko mwamwivye Alpha natwara munovye Alpha ni blend ikomeye cyane kubera ko King's Family Burundi jana na blend ico bita captain of the industry we are the captain of the industry tujana nama captain it means in your mouth King's Family Burundi abantu bayoboye niyo mpamvu bamutoye baravuga ati my brother come in the family niwe yazaranga ambwira ati we petit fanya hivi andi mbere yanuze ya kamera fanya hivi Alpha nimugani ikintu namuhani namwanye n'ungubiti konzi nakoze ingujya nakoze igezangira mu mutwe never give up mbega mvuze nguti naye nihenze kuvuga buryo ibintu biracanga n'ubu rero ndamenyera ibintu bigenda fresh ibintu bigenda top ubu ndamenyereye abantu benshi bavuga ati kabavu respect turanabikesha cyane Alpha kubera yarankamera yarabwira ati we petit fanya hivi nico ndamushimira turi kuri ico nyene kibazo
iyi sama people sinze nakuntu kubibona Ego. iyi sama ije n'umuvuduko mwinshi iyi sama nta kwasama nta nuko twobivuga niko gatama twiture turi babiri ukaza kumva hanze bazoba azo ari copy iyi sama nta kwasama ni gukora cyane iyi sama nta kwasama kubera wasanye ikikwasama muri sama turabona ko haba ibitaramo bigiye bitandukanye ibitaramo bigiye bitandukanye ibindi biko birinjiramwo ni byinshi cyane tuzoba nivyo tujamwo twitega iki nka timu mwebwe timu y'abantu bareba niko no bita kubona abantu bareba timu y'abantu bagufi abantu bagufi tuvuge timu y'abantu bagufi tubitse giki ku bintu bishasha ibintu biri wane canke hoho management ya abari babakuriye bariko bategura iki so ego eka sinje mvuge so mu bisanzwe umuntu mu management umwigira mu bwonko niwe abazi ikintu bari kavuga ati ikintu kamaze ndagira uko ikintu ngira uko kubera no cyumubaza ati none musebe bimeze gute baravuga ati isani so wumva icyo turafise akantu twokora icyo turafise cyo twokora icyo turafise kubera niwe bitegura nawe baje kukubwira ntushobora kwanga avuga ati kumenya kazi ni kazi kwe na mbere no brag no banyanya no sibira kuwaga maisha ya niko bimeze rero ego mubasiki hatabaye ukungu nuvuze show mugi bikorwa bizokama tubatamwe ibikorwa tubamenamwo ngira ngo ndibaza murayibona ibikorwa murayibona tubatamu bavuga ati bajya abantu ntibicaye basi ntabeshe muri iyi minsi niko ndabona ibikuri gusa uko birazunguruka muri rezo susu ya muri top ya top ako nasize top ako niko sizeko ibikuri mu basanze ego sitwe twenyine hariho nabandi mgaca niko ndabona nibikuri ko birazunguruka sometime marezo susu abantu bose bavuga ati murashoboye bukebuke cyane bambere cyane ko ndavuga ngo bukebuke kandi biba biryamye byari bimaze iminsi biryamye bure byabyutse tukiri kwico kinyene kibazo turabonye hegeze kuzunguruka ikintu cerekaye cha Moza na Elik niko novuga cyavugisha abantu benshi ba Chimamanda Moses aba influencer bose batandukanye bagiye batandukanye papa kuri wowe ntashobora kivugako ico ko mwagiye kunyuruza mwivya amajwi muranyuruza na page y'abandi ngasika mukoresha page itari iwanyu kayitwara nk'icyo cyonyene sinocishura kandi nzanje kubera ivyo impamvu atovyishura ibyishi ntavyo yari n'umushasha ni mushasha ntavyo yarazi basi bijya ibintu kone vyagenze reka ndabisubire mega warigeze kubimba niho bimbaje mbega sinzi ko wabimbaje kandi abisubiremo kije gihe reka nubu ndiyamiriza abantu baguma baturenganyako kije gihe bari bagiza amarushanwa bahise amarushanwa ego cyaka video kiwanje kararabwe mugabo nikageze mahigwe yo uvuga ati ngo kaje mu bambere yararabwe mugani yagiye mu mahigo yo kuja mu bambere so umuntu mugabo yagize amahigo yari umugenzi wanje w'igikuru nyene yitwa sindi muramuzi Gapande niwe yagiriye amahigo araba mu bambere yagiye mu bambere bako bara amavyuzi bavuga ati ngo barabu tinze ku booster rero bamaze ku booster rero bavuga ati mwese ko mumaze ku postinga ikintu gihane n'igiki kuba tumaze kuba ibintu cyo tuvuga ati naguciremo abari muri competition bose bari babostinze niko bavuga niko bavuga no gasha abantu bakora naje naravyo bakora bivuga ngo mwese ba boost kandi ngo baravyerekana ne gashi ibintu byo kuboost aho navyo sinza aho baca sinza ngo abantu bare niyo mpamvu na utashoboka nkagira ngo ibisabwa ry'amajemi n'ibindi kako tigeze booster siego nuko ntavyo rero maze kubukora rero nanje baca banshira ngo ndaba umuntu abase abaha motivation ni hakujya ko mwagiye murabona ijya video mubona nari mpagaze ku meza mwe mgasindi ko mwayibonye nigera mbere natanga n'ibintu mwarabibonye kaje natanga ibintu ajya nije natanga ibintu basi je nangiye gushigikira Gapande kubera nawe yari mu gihembo bimaze kuba kujya rero baca bakinisha karata kubera ba boostinze bose bakinisha karata numva ngo bafite mu ibikuri ngo nibisuma ngo ibikuri ngo nibisindi ngo nivyicanye ngo twarevye ngo page no sivyo bisuma nyene ngo nkajeho kubera mfise
ama rezo sosio baguma bantuka nukuri ndabiyamerije nukuri ndabasavye imbabazi si jewe mumbabarire je naratanga kuvuga ngo nije nivye je narabarampa nkatanga hajya mwaguma mubona watanga ubushimwe uganuka sije kuvuga ngo nini je barampa ati baheretse kubera benshi babona kari je niko ndabitanga bacavuga giya gipeti nje cyatwaye kagashimwe kanuze bumva nka ngwe mu mporera naguciriyemwo hari ico wowe ubizi ko kubijanye no kuvuga yuko mu nyuma twaragiye twumva ibindi bintu byinshi kuri LK avuga yuko yibwe urubuga yahoshoye guhohoterwa ahari kararondegwa hari ico ubizi ko izo navyo nomenya byagiye kuba mu nyuma ndabibona mu nyuma ivyo bisanga vyahabaye ndabibona abantu bapostinga bagira iki ngo wereke ngo yibwe urubuga yagize kunuko naje nagenda ndabibona mu marezo sosio n'ivyo bintu nambe duca tubona tuguye mu mporero tivyo bintu navyo narinzi kubera mu ivyo vyabaye mu nyuma navyo nomenya je nibereye hano niturije nibere muri kati navyo narinzi akweri no sinobesha no kuri ivyo kubera aho no bandenza umuntu wambega kurenga inkombe voilà kuri ico nyene kabavu nishe ikintu mutegurira abakunzi banyu bibikure ikintu gishasha muri isaba kubategurira ibintu bishasha basi ego mega twakivutse oye basi nk'amasho je ni uko nababwiye ati hatabaye show hatagize umuntu avuga ati ujya mu abajya abantu reka ndabarondere bagira ikintu ishosho comedy zo kwama tubahereza tutabaye show tuzobaha comedy za show uno munsi ubuzima bwo gukina comedy n'ubuzima bwo kudandaza ikaranga muri quartier bikugendekera gute aho bisaba yuko uri kula blending izina biragusaba kwinyegeza biragusaba kwihisha public bigenda gute ubifatanye akazi ko kukina comedy nako kudandaza ivyema ikaranga icyambere cyoco inzi ko nshoboye umaze kumva kushoboye hanyerera haduga isuba ryaka imvura yagwa utegerezwa kubikora byose nta bantu mushobora guhura nabo mu barabara ukazama bariko baragutunga intoki bagutwenga ngo heraba wa muntu ngo ajana na ba Marcus ariko adandaza ikaranga wiyakira gute iyo ivyo bariko barabivuga cyane jewe nakubwiye byose ndashoboye waba uri kuramvuga waba uri kurandaba byose jewe ndabibona kuko byose hambavu ya kontra ya Marcus yo gukorana abandi ba boss bashobora kubarondera ati bajya abantu reka dushobore gukorana muri business zanje bafashe kwamamaza ibintu ibinibi barahawe karibu canke uno musi muri managing na so mu bisanzwe ico kibazo kiri au top kiri on top so ego abantu batishije kuturondera nta kibazo urashobora guca kwa Marcus nawe n'umuntu ameze fresh akubwira ati umaze kumubwira ati umuhungu ajura mukeneye twara mugagusa basi nasetse kuvuga mugagusa nako nasetse kuvuga Bernice numviye inyinshi tomoye cyane kandi iraryoshe cyane ari izindi managing abandi bantu bamanaginga bafasha ariko ugasanga ntibemerewe ko bavajya uramubagira ati abahungu agikuru nuko umenyesha mutama uramumenyesha ati bajya abahungu banenda bakeneye ubarakeneye tubona mwiyagire basi numva biryoshe cyane hama ikindi kibazo numva nimba ho bahari ibibazo tutababajije ibibazo bibiri canke bitatu tutababajije ariko mwari mwifuza ko tkubabaza murahawe umwanya cyo cyambere numva mego nobanda nka kwishura nkabanza nkaheza imbere yo kugeranisha ico kibazo jewe inzu ubuzima bwanje indoto zanje na mutama Marcus narakimubwiye kabisa fise umuryango w'abana 5 n'umudamu naje ubwanje jewe rasiyo uhera ko rasiyo kuduka ku bindi impuzu ni wewe ndabirondera ngaha rero nje mutama Marcus ikintu naye nzomusaba kandi namusabye azomfashiriza muri ibi vyema nyene ni ashaka ko nduga hejuru akongereza umutahe ngerereza iki umutahe canka gwakungururiza kandi kazi kagufasha nico nyene bayahereye ngaha nyene nzamuke hanyuma ibintu bigende neza kabisa je mu muryango meze neza haba mu bana bameze neza haba mu mudamu ameze neza
je ntandaba ngo ndi mugufi yankunze abona ko ndi mugufi kandi nyene arabona ko ndi mugufi ntabyo kujya hirya no hirya oya urukundo s'amafaranga oya n'umuntu aba yaguse yakwikundiye nyene yakwiyumvise umutima love kele Nuko turabona amakampuni agiye atandukanye Superbati n'amakampuni atandukanye gusa tubona baronda abandi ba influencer ntibarondera ibikuru n'igihe jambo wabwira nk'amakampuni ariko supportinga ku mpano zigiye zitandukanye okay aho rero kubera amakampuni yose haba ku mabajaja ku mamoto ku mamodokari kabisa aho ntidushoboye baturondera izindi kampuni ariko naguciriyemo bajaje ngo yitwa je narigeze kwitwara bonne chance je narigeze mugaje para brage mugana yitwaye mpagaze jewe kabisa abantu sindagerageza kubera hajya ahantu hano kuri hari akantu kari physique ukuntu muga rero muga naritwaye navuye ngano nko gushika hariya muri ville niko ndagenda muga nagenda mpagaze none urumva urumva ko ari gukora indwi yose uriko rapakira abantu byarazize ariko sinzi ko mwatawe neza ikibazo mushikacu yabajije yatumbereje neza ati amakampuni agiye atandukanye hamwe yo bikora ko kugira ngo mushobore gukorana namwe mu kwamamaza imirimo yabo yatanze akarorero Superbat n'ayandi makampuni agiye atandukanye naye mwohimiriza iki kugira ngo ayandi makampuni ashobore kubiyumvira nkuko yumvira abandi merci beaucoup papa reka ndakwishure kuri ico kibazo nyine bagije naso turabantu turabantu batwenza turabantu bashoboye yamba ariyo kampuni yifuza yo bikoze kubera turabishoboye kwamamaza ego nidushoboye ibintu byo kwiremeka mugabo kuvuga nyamba ari ikintu uvuga ati ego uko kwamamaza kwa naka uko turabishoboye kuvuga ndetse na comedy byo nyamba ushaka na comedy ko gushiriramwo nyamba ushaka byose turabishoboye ni momora nta na kimwe wifuza turahari turi libre nta ngorane jewe man nabandi bara je ndi libre maje n'uyu papa wanje byose mwese muri libre tumeze fresh nta ngorane turi libre ya niturenzenga stop reka niho gucamana bakuzi ba KFB twarawemereye yuko tuzogenda tubazanira amakuru ari top amakuru ari umulutu ko twayisisama nkuko mubibona twabazaniye imbere yanyu kugira ngo mushobore kunezererwa nabo mushobore kubamenya neza na neza nimba hari ibibazo tutababajije mwari muvuza ko twobabaza niko kanya keza ko kuvyandika muri commentaire kugira ngo natwe tuzobarungikira ubutumwa bwanyu kugira bashobore kubishura cyangwa kugira tuzoshobore kubatumira mu kindi kiganiro kikurikira Bernice numva twabashimira cyane ku butumire bitavye bwa KFB ego reka tubashimiye cyane Musakara Kabavu hamwe na Eli Gabanware Moise Mr. Kabavu hamwe na Moise Kabavu hajya urafise wewe urubuga Kabavu bagiye na yo na nabyigutanye ewe so merci beaucoup ndabibagije ni wowe Imana iguhezagire ikongera amafaranga menshi nawe wampaye micro Imana iguhezagire so je ndafise imbuga kandi mfise imbuga zitatu mfise Facebook mfise TikTok et page apana professional apana profil page haro professionnel il ni profil bagira mode professionnel page witwa Kabavu comédien ukiye ukanshercha utumbona jewe direct en cherche on vous trouve urantanga mu France ugiye ukandondera muri ka Facebook andika Kabavu comédien urambona ndetse no kuri TikTok no kuri YouTube mbwa YouTube naho ngoma mvuga ijambo gusa kandi si kuvuga ngo ndasabye abantu mwese muri ahantu hatandukanye muri hagati mu gihugu muri mu gihugu ndetse no hanze mu bihugu jefise YouTube mugabo niko ndabura ukuntu noshaka ibikogwa apana nivahiri ibikogwa kubera YouTube ntufa gushaka ibintu byari byo byose ego niko mbura ukuntu noshaka ibikogwa niko mbura basi ngutu image basi nifuza basi utuntu twaye nka vuga
Hapana, filime zo filime ziri mu mutwe. Guposta ibikorwa, guposta ama video basimbura ukuntu no kamera. Nuko no bivuga. Mbuza ukuntu mbura ukuntu no kamera kubera kamera naho yoba phone ya nziza ikamera neza. C'est trop. Kubera ndayirose nk'ivyo YouTube nk'ubu ndafise amaseri agaramye mu gitanda. Wanditse. Nanditse mbura ukuntu ndayagira. Ukuntu ndasohoka ndakina kubera iki sinofa gufata telefone yari yose cyangwa nuze yose ngufe kuba ya YouTube isaba ikintu kili quality mbega vuga quality bihenze kuvuga murambabara kandi nico nasaba muragize neza cyane. Ikibazo kuri Moses naho ku bintu bijanye na rezo social media usanzwe ufise urubuga abantu bashobora gukurikirana. Sindatera intambwe sindaronka ariko twizere ko Mutama Marcus canke wewe nyene ni ibintu ushira mu migambi gutegura vuba cyane kubera ko nakari wavuze ati ndacara umunuvo ndi mushaje. Bakunzi ba FB Kings Family Burundi tubashimire cyane Bernice. Ego tubashimire cyane mwa mudukurikira kuva tugitangura gushika duheze. Twabemereye ko iyi sama turazana ibintu by'umuru rutsu tubashimira cyane twe kubona umugenzi wanje MC de Captain de iraba ibuka kanga ni subscribe ugaga kenkeri munsi twibukanya kandi na comment ibasha nimushiyemo inzigo comment zozo nizibone nyambuka ko ndigikuri vuga nta kibazo ni mimi wane Pure boy reka ndagushimiye cyane my brother. Asante sana bro. Asante sana sister. Dushimiye na Alpha Burundi. Dushimira cyane Alpha Burundi cameraman wacu. Turabakunda cyane. Na mutamubona tuzobazanira. Vuba tuzomenye mwamumenye. Bako numu content creator mwiza. Sana. Vuba tuzomushira imbere ya kamera. Ladies and gentlemen, tunawapenda sana. Ni Pure Boy the MC Santana. I'm the big Draco. We are the big Drago. We're going. Kings fan.